E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Mandi fruts! A son 10 minûts che o soi daûr a cjalâ Daria, Chiara e Free. E mi pâr tant che a stedin tramant alc. Ce disêso? O podaressin domandâur ce che a son daûr a fâ. No sai a voaltris, ma a mi cheste situazion mi puce. Su po, clamìnju insiemi. Daria! Chiara! Free! Daria! Chiara! Free! Ma alore! Daria! Chiara! Free! O soi la vôs dal bosc di Maman e us stoi clamant adun cui fruts di cjase. Ma ce sucedial? Mandi, vôs dal bosc di Maman! Mandi fruts! Mandi! O vês di savê che vuê al è il complean di Ulli e nô o vin decidût di organizâi Free! O ai di tradusi pai fruts, no viodistu che no àn capît nuie di ce che tu âs dit? Insumis, o vin di organizâ par lui une biele fieste a sorprese. Ce biele idee che o vês vude, amîs! E intant o fasìn fente di jessisi ducj dismenteâts dal so complean. Par dî la veretât, però, o vin un piçul probleme. No sin sigûrs di savê dut ce che nus podarà coventâ par fâi une biele fieste. Volêso judânus a sielzi lis robis justis? Sì. Benon, alore, scomencìn. Par fâ plui biel l'ambient pe fieste di complean par Ulli, ce nus coventaraial? A. Un biel arbul di Nadâl. B. Festons e balonuts colorâts di picjâ inte cusine par fâle plui legre. C. Un ombrelon pe splaze. Ce vêso dit? Benon alore, un biel feston al fasarà dal sigûr plui biele la stanzie pe fieste. Par fâ une biele fieste di complean par Ulli, nus coventaraial ancje: A. Un ûf di Pasche. B. Un plat di mignestre di verduris. C. Une biele torte di cjocolate cu la pane montade. Ma ce discors! No si pues fâ une fieste di complean cence la torte, no mo, fruts? Brâfs! E cumò, judaitnus a capî ce che al mancje par fâi passâ a Ulli un complean propit straordenari. A. Une liste plene di compits pe scuele? B. Un ventiladôr? C. Un biel pac regâl cun dentri une sorprese? Un biel regâl cun dentri une sorprese al è dal sigûr la sielte juste par une fieste di complean di chês che no si podaran mai dismenteâ. Graciis, fruts! Graciis pal vuestri jutori, fruts! Cumò o savìn dut ce che nus pues coventâ par organizâ par Uli la plui biele fieste a sorprese che si sedi mai viodude. Amîs, al è rivât Uli! Lui nol suspiete gran che i vedin organizade une biele fieste a sorprese. Sì, al è dut il dì che o fasìn fente che vuê e sedi une dì come chês altris, puar Uli. Su po, platìnsi daûr de credince e lassìn la torte cu lis cjandelutis impiadis su pe taule. Sì? Uli! Ven sù! O stin fasint i compits. Anìn, anìn. Sorprese! Auguris, Uli! Bon complean, Uli! Lu sai jo e ducj lu san che al è vuê il to complean. Ve, par te e je stade fate une torte di cjocolate. Visiti simpri lis cjandelutis, di distudâlis propite dutis. I amîs, la mame e il pai, lôr ti puartin tancj regâi. Al è vuê il to complean, tancj auguris par furlan, cu la gjonde e la ligrie, cun afiet e simpatie. Al è vuê il to complean, tancj auguris par furlan, cu la gjonde e la ligrie, cun afiet e simpatie. Lu sai jo e ducj lu san che al è Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di contâ tropis cjandelutis che a son parsore di cheste torte di complean. O vês 5 seconts a disposizion. Sêso pronts? Alore, vie! Lis cjandelutis parsore de torte a jerin sîs. Veviso contât ben? Brâfs! L'acuilon. Tescj e ilustrazions di Miriam Pupini. La Grame Edizions. L'acuilon. Mariute, sentade suntun clap, e cjale maraveade lis fueis zalis e rossis des vîts intal vignalut dongje Plêf. La matine e je frescje e clare, e l'aiar sburtant par jù lis fâs balâ che e je une bielece. Mariute no sa resisti ae tentazion e si met a zirâ svoletant di ca e di là. Biel che e zuie, e viôt adalt intal cîl un acuilon cuntune biele code fate di tancj flocuts di mil colôrs. Ce saraial? E pense cjalant cul nâs par aiar. E chel di bot: O soi l'acuilon! I dîs. Mariute lu cjale e za lu volarès par se. E i domande: Indulà vâstu cussì di corse? L'acuilon le cjale spalancant i siei voglons. A spas pal Tiliment, biele Mariute. E chê, plene di gjonde: Oh, ce biel! O ven ancje jo, spietimi! Petant un salt, Mariute e cjape il svol. Ma l'acuilon al è plui svelt di jê. L'aiar soflant lu fâs svolâ lontan, viers Bugnins. Mariute e môf svelte lis sôs alutis. Ma nuie di fâ. Chel al è plui svelt di jê. E svole, lu clame, si impegne, ma si fâs sere e jê no rive a cjapâlu. La lune e lis stelis al pâr che i disin: Mariute, torne a cjase, la mame ti spiete. La piçule Mariutine e je propit strache, tant svolâ di ca e di là, vosant e clamant, cence podê cjapâ pe code chel biel acuilon. Une vere disperazion. Mariute e svole viers la sô cjase. Strache e avilide, si indurmidìs di bot su la sô rosute. Cuant che si svee, e je une altre volte di lune buine e cun tante voie di zuâ. Biel che e cjale ator ator, e viôt une biele fueone svoletâi incuintri. Oh, tu sês propit biele. Tu someis a un acuilon. I dîs, fasint bocje di ridi. E chê: Sì, o soi propit come un acuilon. O sai svolâ adalt. Vuelistu zuâ cun me? Mariute no spietave altri. In cuatri e cuatri vot, e tache une biele code a la fueone. E po vie, a zuâ che e je une maravee. Dôs vacjis a passon. Ti po, Caruline, ce âstu vuê? Parcè ti agjitistu tant? Par vie che al è il complean di gno fi. E inalore? E Caruline continuant a scjassâsi. O varai ben di fâ la pane montade pe torte, no? Ae fieste pai siei 103 agns i domandin a di un vecjut vivarôs se al pense di fâ fieste ancje l'an dopo. Sigûr, po! Al rispuint lui pacific. Daûr des statistichis, a son une vore pocjis lis personis che a muerin tra i 103 e i 104 agns. La mestre a Pierut. Pierut, cuant isal nassût Garibaldi? E Pierut: Facil, siore mestre, la dì dal so complean! Ce âstu ricevût pal to complean? I domande la agne a sô gnece. Une trombe, gnagne Rite, e al è il plui biel regâl che o vedi mai ricevût. Pardabon, ti plasial sunâ la trombe? E jê: No, par nuie. Ma il pai mi regale 5 euros a setemane, se jo i promet di no sunâle. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Mandi Vigji! Ma ce fiestone che o vin fate vuê a Ulli! Disimi la veretât. Ancje tu, che par solit tu sês une vore solitari, tu ti sês une vore divertît vuê. Ise vere? Oh, sù po! Cjale che o ai capît che ancje tu tu ti sês une vore afezionât ai nestris gnûfs amîs Free e Ulli. E che ancje tu tu ur vuelis ben. Ce disistu? Ma sì, tu, tu sarâs simpri il gno preferît. E cumò finissile di fâ il gelôs e disimi une altre robe. Cui aial mangjât la fete di torte che e jere restade sul frigorifar? Vigji! Torne ca! Bricon! Par fortune che o 'nd ai tignude in bande ancjemò une fetute par me. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.